Clip no kuv yuav los hais toj clip ua ntej lawm hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj tsis laus sai yom. Clip ua ntej kuv tau hais lawm hais tias kam nrus le yus lub ntsej muag na yom, hais tias yus yuav pleev li cas kom yus thiaj li tsis laus sai na yom. Ces kuv tau qhia los yom, hais txog ntawm lub ntsej lub muag xwb yom. Ces kuv tau hais pem tag lawm. Tam sim no yus yuav los hais phai nai npam li na. Phai nai ni mais theem hais tias yus yuav saib xyuas li cas. Phai nai yus muaj theeb dab tsi hais tias xu ka phaj yus na, xu ka phaj theeb haj kas yuav tsum kheem heev. Xu ka phaj kheem heev no nws yuav tsum yog ib tug neeg tsis muaj mob muaj nkeeg yom. Yog tias thaum yus muaj mob muaj nkeeg lawm ces thaum ntawd ces yus yuav hluas tsis tau li na, yus hluas tsis tau. Tab sis yog tias yus saib xyuas yus tus kheej kom yus haj kas kheem heev ces thwm hais tias yus muaj ua kaj hais tias mus txog qhov twg los yus luag ntxhi, mus qhov twg los yus mus tau cus cus yom, yus mus tsis tau ngaus ngaus. Yog tias xu ka phaj haj kas yus kheem heev tau los yuav tsum yog hais tias xu ka phaj cib yus. Xu ka phaj cib yus kuv tsis paub tias lo lus Hmoob hais li cas tab sis mas yog hais mus tej zaum yog txoj kev xav lawm tias seb tej los hnub tej los mwj no yom, koj muaj dab tsi poj mus rau koj lub hlwb no yom. Koj lub hlwb koj xav yam dab tsi, koj xav yam zoo zoo xwb los li tias koj xav tej yam khauj tas tas, yog tias xej tias khauj sib ntaus sib tua npaum li ntawd, nws ua li tias pem khib nyiab rau koj lub xo mos na yom. Tab sis koj yuav tsum yog ib tug neeg nyiam, nej puas xav kiag li cov neeg nyiam lom zem na? Cov neeg nyiam lom zem ces yog tib cov neeg dab tsi nws tsis tshua laus, nws tsis tshua laus sai, tab sis tus neeg ua tsis ua hauj lwm ntau ntau los sis siv hlwb ntau ntau, tus neeg ntawd ces laus sai sai na. Ho tus neeg es ua dab tsiแบบสบายสบาย ua tej yam yus nyiam yam twg nws muaj qhov xub rau yus ces yus ua na, tus neeg ntawd nws yuav hluas sai tshaj plaws. Qhov thib peb yom, qhov thib peb yog hais tias xu ka phaj phan los tias phiu phan yom. Xu ka phaj phiu phan no yog tias xu ka phaj phiu phan koj tsis zoo ces kuj yuav ua rau koj saib pom tau hais tias koj kuj yog ib tug neeg nws heo yom, nws ntsws ces nws kuj xam phaj tau hais tias yus hnub yug ces nws mus lam deb lawm na yom. Ces yuav ua cas hab xav tau? Qhov ib qhov ob yog koj ua tau ces qhov thib peb ces phiu phan yeej los xub xais yom. Phiu phan xub xais no nws tsis yog mais khoom hais tias koj pom lawv khos xas nas hais tias cov no pleev lawv dawb yom. Kuv kheev pom kuv ib co niam hluas yom, pom hais tias pleev, yuav yam no yuav coj los pleev mas dawb na, ces yuav coj los pleev na, yuav coj los pleev xav kom dawb. Peb poj niam mas peb ntshaw tshaj plaws yeej ntshaw kom dawb vim hais tias txiv neej xuam ntau ces txiv neej nyiam cov poj niam dawb dawb mos nyoos xwb na yom. Tab sis mas peb poj niam ces txiv neej zoo li cas los peb yeej hab tau yom, tab sis mas peb poj niam mas peb ntshaw tsam ntshai ntshai, peb ntshaw kom peb cov nqaij daim tawv nws dawb dawb mos nyoos na yom, kom txiv neej nyiam nyiam hlub hlub yeej pam mas no yom. Qhov no yog qhov peb xav xwb tab sis mas tiag tiag txiv neej los tsis tau leej paub mais rau qhov ntawd, qhov ntawd yog koj xav xwb yom. Qhov hais tias phiu phan, hab xav phiu phan kom zoo no tsuas yog hais tias yus dus le li cas kom yus tej nqaij nws tsis xob, kom nws los hais tias nws mos mos na. Yog tias yus muaj ves las mas yus kom pem nuaj xa pas, nuaj xa pas los sis tias yus yuav coj los nuaj es kuj tau yom. Qhov no nws tsis nyuaj yom. Nws muaj vib thi kam dus le hab xav, tsis tas pes tias yuav tsum dawb tab sis mas kom txawm yus dub los yus dub tau ib yam li tias, los hais tias muaj las xim na yom, muaj las xim. Dub tau muaj qhov ci ci na yom. Peb Hmoob peb hais tas li hais tias peb yog dub ces peb yuav tsum dub kom muaj qhov ib qho ci ci rau ces qhov no ces yuav ua rau peb muaj xa nes heev yom. Tsis tas pes hais tias peb yuav tsum pem yuav dab tsi coj los pleev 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 kom nws dawb paug, dawb paug tej tug mas pleev cov kua pes him xim liaj qois pom yus tej neeg ntxuab siab, ntxuab siab na yom, tsis paub hais cas. Ces thaum ntawd ces nws yuav ua rau yus muaj ua kaj tim mas li phiu nas yom. Yog li ntawd faj cia na, peb cov poj niam peb pheej xav xav nyob hauv Facebook tej yim ho lawv kuj hais tiasแบบคัดแล้วก็ขาวแล้วก็อะไรทำไม yom. Tab sis qhov tiag tiag na nws tsis yog, nws tsis muaj tseeb npaum li lawv hais los, pheej tias lawv muab ib co ntiav tus neeg dawb dawb coj los hais los sis hais tias lawv npam khaj lawv kam nws kuj yuav dawb thiab tab sis nws tsis dawb theem khaj lawv hais yom. Ces yog tias yus siv ntev mus nws muaj ua kaj muaj phum khaj khiab rau yus lub hab kais na yom. Yog li ntawd peb yuav tsum hab xav li cas kom peb lub cev, kom peb daim nqaij daim tawv no nws nyob rau xab phaj qub tas li yom, nws tsis txhob piaj pem ntau na. Yog tias nws piaj ntau ces nws yuav ua rau, nws yuav piaj ntau ces nws yuav ua rau peb dawb los dawb xub qhau xwb ces nws yuav tsis tham ua rau peb tus kheej. Peb yuav tsum Thauj thiab kuv hab xav los kuv yog ib tug neeg kuv haus collagen no kuv yeej haus ntev los lawm na. Kuv haus ntev los lawm, haus tag tes tom kuv ua cov kab pleem khawb xam as a le tha mais no lawm kuv yeej haus ntev los lawm. Kuv haus no ces yus haus phwj dus le yus tus kheej yom. Tej tug kuj pom tau hais tias saib me nej hluas tas li, qhov tseem ceeb kuv muaj Kuv muaj vim thim ntau tshaj no na. Yog tias leej twg xav paub khij lab na nej xam maj message tuaj rau kuv kuj tau yom, kuv mam faj kuv tus npws na. Nej xam maj tuaj pwb xam kuv tau yom, hais tias nej kam du le haj xam ntawm kuv no kuv yog haj xam li cas thiab yom. Xam lab kuv tus kheej yom, xam lab kuv tus kheej na, hais lwm a has kas kim no mas, lwm a has kas kim no mas kuv twb tau hais mus ntawm tau ntau clip lawm yom, hais tias tus neeg yog tias yus tsis xav laus sai na yom, yus xav tseem khoo yus tej nwj nees dab tsi kom zoo ib yam qub na yom. An dab lej kom kuv kheev hais mus lawm hais tias haus dej kom ntau yom, haus dej ib hnub no yuav tsum haus yus pas mas li 2 has 3 lis dej yom. Ho qhov peb, qhov ob no yuav tsum yog qhov es yus noj a has, kim a has hais mas thi mas pem pab nyuam kab has kais yom, tsis xob mus noj tej niag pab phej mas npaum li tias neb thi mas npaum pem pab nyuam pab phej a has thaj li li ntawd no yom. Kuv yog ib tug neeg kuv tsis tshua nyiam a has thaj li pes tsawg yom, kuv kuj tsis paub tias yog li cas yom, tab sis kuj tsis mais khoom hais tias noj los kom yus tsis zoo nkauj tsis yog, tab sis mas yus noj thiab noj zaum puav xwb tab sis mas tsis noj tas li na, kuv zoo li ntawd yom. Yog li ntawd nws muaj ntau ntau yam uas koj yuav tau du le haj xam, nws tsis yog tias koj pom es lawv zoo ces koj xav tias lawv ua li cas lawv zoo, lawv tias lawv noj qhov no lawv zoo, tab sis qhuab tsim lawv nws muaj ib yam li tus tau ntaiv na, nws tau ntaiv nws muaj pem khaj rau koj nce, koj yuav tsum lawm tuaj cas khaj thib ib khwj pais yom. Tab sis yog tias koj yuav lawm tuaj li cas koj a tias tsis paub tias koj yuav ua li cas ntau coob leej coob tus yuav xav lub nab kom kuj mus hais tias yuav ub no coj los noj coj los haus kom yus yuag, tab sis mas qhov tseem ceeb tiag tiag nws kuj tsis a xais qhov lub nab nab cov kas fes lossis tias cov tshuaj no noj xwb na yom. Nws a xais ntau ntau pab cais. Qhov ntau ntau pab cais na yog tias yus qhuab huj npau thauj theem kas ces yuav ua rau yus pes lus xwb neb xi thi lwm tus dag ntxias yus npaum li ntawd xwb los yeej muaj yom. Qhov no faj cia yom. Xam lab clip no yog clip qhia hais tias peb yuav tsum haj xam peb tus kheej sab hauv li cas yom, kuv tau hais mus lawm yom. Thuab khwb, thuab khwb, thuab khwb. Ib, yuav tsum haj xam xub phaj haj kais khoom peb no kom nws zoo tshaj plaws, xej kas ua kam nab kas, kas len kas a lais tham mais liab tes peb yuav ua. Qhov thib ob yog xub phaj cib. Xub phaj cib mais theem hais tias koj yuav tsum xav tias yam zoo, khib tias neb xi thi nws npas ntheeg, lawv tias yam thi nws muaj pas nyuaj rau koj haj kais, nws pem a has xab moos. Tej tug kam mus xav tau tej yam tsis zoo rau yus lub hlwb ces yuav ua rau yus khib neb nge thi mas pem pais puas dai li tias nge thi nws tsis muaj pas nyuaj na yom, ces nws ua rau koj cov xev xab moos nws xaus xab lub cais nws yuav xam maj ua rau koj tej phiv phan pias ntaij no. Ho qhov thib peb yog xub phaj thaj phiv phan, xub phaj phiv, xub phaj phiv yus kuj xam maj du le thaj daj kas kim lwm kas tha phiv, liab tes peb du le kas nuaj xab pas phiv kas khab phiv, liab tes qhov no yog qhov khab tos tau pais. Yog leej twg xav paub li kuv hais yom, xam maj mloog tau. Xam lab kuv, kuv yog ib tug neeg ces nqaij daim tawv tsis zoo nkauj npaum li cas los tab sis mas kuv yuav qhia tias koj yuav ua cas kom koj daim nqaij daim tawv no na kom nws zoo tau ntev ntev, txawm tsis zoo zoo nkauj txawm tsis dawb dawb los kom nws zoo tau ntev ntev na. Yog koj muaj dab tsi xam maj tiv tau tau rau kuv.